Believe in victory. Battle 1. Engage! ここですか。Believe in victory. Battle 1. Engage! Great!Great! Great! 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 Great
believe in victory. Battle 1. Engage! Believe in victory. Battle 1. Engage! Great! Great! Battle 3. Engage!
Believe in victory. Battle 1. Engage! Believe in victory. Battle 1. Engage! Battle 2. Engage! Believe in victory. Battle 1. Engage! Great! Battle 2. Engage! Take!
刻まれたいのはどなたでしょう。Believe in victory. Battle 1. Engage! Great! Battle 2. Engage! バザラガもグローナスを解放するとちょっとだけ。